Vamos a rodar mucha acción, un momento en que en esta cabaña que ven atrás, Joaquín es atacado y comienza una persecución. Es una persecución por una zona desértica, es como si estuviéramos en Tamazula. Es en general persecuciones en que vamos a tener pues unos recursos importantes como dron, cuatrimotos y todo, stunts. Creo que es un día duro, pero va a ser divertido. ¡Acción!